lugupeetud kongress, aga vanamehel ei ole midagi uut teile rääkida, sama laul, mis kogu aeg. Ma ei tahaks rääkida siin spordist kui niisugust, aga tippspordist. Ma tahaks ütelda, et maailmas on üldse kaks väärtust. Üks on tervise, teine on aeg. Ma räägiksin tervisest, aga aja üle otsustad ise, kas see, mis te siin istute, on kasutatud või mitte, raisatud. Ja selle tervise kohta või selle kohta on väga lähedane see küsimus nagu meditsiinilgi. Selle kohta on kaks sõbralikku rahvaste vanasõna. Ühed on grusiinlased, kes ütlevad, annab Jumal tervist ülejäänud ostan. Aga sõbralikud ukrainlased selle peale vastavad, et looda Jumala peale, aga ise ka midagi. Ja nii on selle spordi ja nii on selle riigiga. Riik on olnud tugev, kui tema elanikkond on tugev ja teovõimas. Aga me siin räägime kogu aeg ja mulle kuidagi valusalt torkab silma, et me kõik kunagi tahame, et keegi meie jaoks teeb ära midagi, mille sees me pärast hästi elada saame. Ja siin ongi see Ukrainade vanasõnad. Looda olümpiakomitee ja valitsuse rahale, aga tee ka ise midagi. Ja küsimus sellest tervest organismist hakkab ju meist endast. Sest loodus on loonud inimese selleks, et ta peab liikuma. Ja kogu tema füüsiline ja vaimne olemine seosnab selles, et ta liigub. Ja kui ta enam ei liigu, siis ta lakkab eksisteerimus. Aga mis on toimunud minu suhteliselt pika elu jooksul, ma võin 65 aastat tagasi vaadata. Ma olin siis, ütleme, ma olin juba 72, nüüd jaagust 10 aastat vanem, ta on väga vana, ta on poisikene veel. Aga küsimus on selles, et kui me vaatame seda liikumisvajadust, mis siis 7-aastane poisike tegi ja vaadates oma lapselaste peale, siis see liikumisvajadus on vähemalt 5 korda väiksem kui siis, 65 aastat tagasi. Millegiga peab seda korvama? Ja ainukene võimalus selle korvamiseks on füüsiline tegevus, mõtetud füüsilist tegevust keegi teha ei taha, liivooniku tööst võist teise tõsta, on sportlik kehakultuuriline tegevus. See on riigi püsima jäämise alus. Ja väga valus oli vaadata näiteks siis, et küsimus on ju isiklikest kõige odavam, selleks on isiklikud eeskujud. Kui presidendi proua Ilves tõstis üles kehakultuuri selle vajaduse näidat sise eeskuju, tõstis üles transrasvade küsimuse, siis teda hakati ju ajakirjanduses igal pool ju pilama. Tänaseks me oleme jõudnud nii kaua, et kommivabrik Tava Kalev pidulikult kuldtähtedega ütleb, et transrasvasi nende kommides enam ei saa olema. Aga vaadake, mis aasta tagasi räägite selle kohta. Nüüd vaadates siia saali, siis ma arvan, et järgmiseks kongressis peaks kongressi delegaatid, et paluma koos abikaasadega, et siin on täielik sooline diskrimineerimine. Sest meie siin oleme kõnilejad ja siin lauadaga istudes looduse kroonid, tegeleme spordiga, käime jahil, käime purjetamas, kujulas ja samal ajal meie koduabilised, meie abikaasad, emad ja naised teevad kõik sellest, et koju tulles ja me saaksime rahulikult eksisteerida oma huvidega tegeleda. Nii see asi ei pea käima. Küsimus peab olema perekonniti ja kogu see asi saab alguse ikka ainult perekonnast. Ja minu lugupidamine Erki Noolele, kes ütles, et kõige raskem selles tegevuses on tugitoolist üles tõusmine uksest välja minemine. Kui me sellega hakkama saame, siis me suudame ka looduses liikuda punktist A punkti B. No me peame saama kuidagi tugitoolist üles tõusta ja hakata sellega tegelema. Ja sellest, et sellest füüsilisest tegevusest rahuldus saada, on vaja ületada vähemalt poole aastane barjäär, kus see füüsiline tegemine põhjustab meile vaeva, raskusid ja ebameeldivusi. Kui selle on üle saanud, siis me hakkame sellest rõõmu tunnud. See esimene pool aastat on väga raske. Ja kuna siin on üks niisugune ettepanek mul ka, kuna küsimus on selles, et ma arvan, et see kongress peaks tegema ettepaneku haridusministerile, kes ütles tema spordikõid tegele. Tema tädidega ma töötasin ühes haiglas, nad olid minu juures meditsiiniõed. Nemad tegelesid küll spordi.
Aga peaks olema see, et, et vähemalt põhikoolis on kohustuslik üks tund päevas liikumisharrastusel. Üks tund päevas. Me peame millegiga korvama seda, mida me oma igapäevase elu tagamiseks ei ole. Ja siis on mul ettepanek veel, kui ma olen praktiliselt kõik ettekannakad ära kuulanud, et tänase päeva parima ettekande preeme peame andma Kaarile. Selline mees nagu härra Silmer, kui tema seda asja räägib ja selliselt räägib nagu siis, siis ma arvan, et tuhanded ja tuhanded inimesed tulevad liikuma punktist A punkti B. Jõudu!